Dilansir dari media X, Ayo Dolan, tampak 2 orang pengendara motor selamat dari amukan air terjun saat melintas di sebuah jalan. Hal ini menunjukkan bahwa kekuatan alam sangat luar biasa. Yuk kita lihat. Namun pada akhirnya kedua pasangan tersebut berhasil selamat sampai kepada ujung jalan. Tetap berhati-hati dalam berkendaraan dan tetap waspada. Astagfirullah, ya Allah, ya Rabb. Astagfirullah, ya Allah.